Sugra Dubrana. Nggih. Terus akéh asina tu duwé putra. Bé gerang jeg bé kambing rasané. Kita apa cara bé kebo? Tapi sayang, cinta ini menjadi tragedi. Saat kau pergi dengan tinggalku pedih. Nama Diki. Diki. Nama lengkapnya Diki, dikirim Tuhan untuk memperkosa kamu. Si Rojo. Awang-awang tulis, Diki odalan ageng, sing karo teng polis seger. Wéh, ramé, Bu. Kejadian itu mau. Tepuk tangan untuk Sekan Gong. Tepuk tangan, Bang, sing gesit gitu, eh. Wih. Wis, tumben jani, dia nak gambar lung gitu, ke gong. Olimpiade. Mungkin kau dah. Ku masih. Wih, bujang jang liu apa bungut, ore Bang Gerong. Sudah. Dia kan udah mi. Tengah mama gedé lagi. Ada ceribel di muka. Wih, kéné, Bung, yan bo dalang gedé apa, wih? Oh, wih. Jak lén, Bung, tahun jani ni cang duong enang bagio jak sebat, Bung. Apa tuh? Sebat ni cang tahun jani ni cang kalé ni gén ajin cang. Kalé ni sih. Kalé ni cang jani tung enang cang sebat jani ajin cang bejak. Tenang di atas, Bung. Di atas. Tenang. Yo. Sudah di atas tuh. Tuhan aja ajin cang jani. Pang sinawang. Begitu. Jani kan raga ngadal odalan gedé. Benan ci man ngayah, Ben. Benan man ngayah. Benan ci kok ngodal kéné, Ben. Kawang ajak dua nyak matah, nyak banyo, jak ngigal di bandol, di bandol jadi udah di tukang tetek rangno ya. Hei. Wayah nyi magai meretawai bahasa lucu jak nadak tukang tetek rangno. Di mau getap tuh ada. Aduh, ya won di banjak yo kéné kawang lu yang lucu yo. Kawang di sini. Batis no. Oh, no. Ya, utakin ujan ling sebangun. Oh. Lingsar lu ibomong ingat-ingat nang pang kira penasaran ijil. Penasaran ijil. Sing dawa berpikir nih, apa ya kok orang. Bas terus semua. Jak lingsar mah ada uyang-uyang. Nyak muat mekat jak hidung. Terus sangat tuh. Oh. Masih modern-modern. Oh, masih modern. Wih, cara ih. Wih. Aduh. Wih, hijau tengok nih, Mong. Hah? Ikut ya jangan, Not. Jelas ini. Tapi onyang, yan bo dalang gedé, oling sebali bang ya sida onyang man bago, Mong. Bago, aja. Jak lén cang bago kebersihan, Bang Cina, Bang. Bago kebersihan, Ci. Bago kebersihan. Pindah cang tas sugan ni iseng tumén kuan supir. Oh. Abo cang bago sulingé, Bang Cina, Bang. Bago sulingé. Bago sulingé. Wih, harus bisa matur, Ci. Pengang nasa jumah berpikir ben mani nu nyemput nak lingsir. Enggak, yang nyemput nak lingsir cang pedang nu nyemput gitu. Ah, di lingsir orang gitu. Berpikir cang, oh. Supir cang orang jumah, orang pura kalau mendah, sudah orang. Putih-putih keren koko. Wah. Jadi gitu. Ijen, ijen margi, ijen margi. Yang dari ijen margi ya kerong pun nih. Ijen pun margi. Menang si nak lingsir. Menang cang nak lingsir sih dong. Harus bisa bahasa halus. Harus. Kejang di muka jero nak lingsir. Kan di muka kolangkol. Ngongkong basu nak lingsir. Asu ni ngongkong. Kememek cang di muka kolangkol nak lingsir mong. Mungkin, Des. Kéngkén jani carané matur nih. Asu nak lingsir akéh ji gitu cang. Galak. Galak. Kéngkén baci matur. Berpikir cang malu dong. Ngenang jani ngenang. Malah nengok pada coba caklok kan asu nak lingsir. Caklok ji. Caklok pada cang. Pin cang kéwoh matur. Nah, jani paling jani. Malu apa? Apa orang ji tuh? Tengah cang. Tengah. Sugro tuh Brando. Terus akéh asuna tum duwé putra. Cokor dia, jangan wudu kita. Si bungut ci. Asu madué putra. Panak. Mun alus, bahasa alus kalah, nak lingsir bahasa alus kencang. Nuk kadén ci, jani pang sing ngajak dua raga ngomong. Nah, Ida Batara tenang kayun begadang kono. Nah. Orina nyingkat mara. Orina nyingkat. Polisi makalung ngudiang kadén tuh. Kadén. Cang kadén tilang mara. Lingsir lu pang ino anu. Maskeré ngiling niki anu, pang majalan niki kena pemerintah. Mau usak. Cuma jaga jarak sing idang. Oh, jaga jarak sing idang maskeré. Apa jadi bén orang, Bung? Eh, paling lu kau timpal. Kau timpal masih ada ngajak timpal masih kita. Masih ngajak lumayan ya paling ngomong lu baca nen bungutnya. Lu timpal lah, lé. Kok kemal tuh? Kamal sing. Kamal apa tadi? Yo. Seken nang Bayu ngigel, yok. Tumbén man ngayah jadi jo dalam gedé, yok. Bang Leng, Bang Leng. Ais. Bang Denny. Ronten ganti rai. Ini caranya, Bung. Halo, nulun yo. Beli lampu merah, beli. Penyak ngoyong ya. Hah? Yang lampu hijau jalan ya ngoyong. Lampu merah, eh. Kemudian sih. Hah, jani benar sih nah. Bangkén kok jangan undang bangkén buaya jani. Bungut sih bangkén buaya. Semeton titiang, suryan titiang, sané nelaran aneluh, anesti nerang jano. Sané ngamatiang-matiang wong tanpa dosa, niki sampun pantat bangkén buaya niki. Wow! Apa orang gitu? Nah, tegel, tegel, apa ya? Ya, sing ya buaya. Apa tuh? Toké gingsel sih. Hai, ngawak, cai. Eh, kalian, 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 boyo ora aja nih. Kalian, kalian. Soman, yo. Soman, nah, kunci udah, cai, mana janda, main, cai. Rencang, Pak. Apa? Rencang, Pak. Jadi ini dong bisnis dong, Kang. Bohong nih, bungut nih ngomong. Duren coba di kebon, sauman kau rencang macak. Ya, dari biang, lon. Somar yang macak duren. Ci, pokoknya dia dibungut pocol, bungut ci lantang nih. Bungut yang ingat kan, Jon. Sing ja bungut ci lantang gigin nih, joh ngoyong. Apa tuh? Joh, si joh ngoyong. Apa? Joh, tongos nih. Apa tuh? Jongos. Yo. Yo. Oh. Bungut gigin, ci. Oh, gigi. Bungut kan biasa. Hah. Biasa aja itu. Tinggi lu, Bang, tinggi lu. Itu kerjaannya berapa? Oh, ya, jangan, jangan, itu kan bisa nih kalau di dian ini, dia lagi ya kan. Lah, bungut itu. Iya. Lah, bungut itu. Dalam jalur ini, yo. Woi, ci ganti masan Covid, man gaé, cang terus terang, cang yang salut, ci main aja lu udah ngejek penonton. Ini cang tumben nih kalau ini not band. Biasanya, dan ciuman, biasanya tiga tempat yang itu. Iya kan tuh? Iya. Beten jenang Togog ke. Eh, di Balik Angin di Tejo, weh. Di sesalon. Weh, ci punya mantat tua, ci ngigal tuh ditu. Eh, ngigal di desa Nana. Desa Nana nyén. Desa dia. Ya. Tapi orang. Oke, cang pada yang stres bani dong ya nah. Cina uling dong. Oh gitu, nah uling jotan segitu. Adi cang, engkén cara ci masan Covid bisa man gaé ci. Cang berpikir ban ke ci padahal aja naung ci gini. Keni nek. Ini kan ngejak suaca kan cak Widi. Widi apa? Widi Widiano. Iya. Bungut bungut ci. Bangkén méng kan. Bangkén méng bebenau kan baru bungut ci ya. Wéh, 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 melo, melo, melo. Wéh. Wéh, guana. Méng. Jadi kau jepok. Eh, melo, melo. Ci kayang ini kan normal bumi ya. Normal. Ci bisa nyupir? Bisa. Ah, si bisa nyupir ya. Nah, ci nyupir cangkruk. Itu langsung to the point. Oh, Pak Enggal itu. Nah, nah, Pak Enggal. Men, kemudian sini. Iya, awak cang kemudian sudah. Ci kan. Oh. Ah, nyontong pang bisa ya dadi kernet. Oh, itu. Oh, pang bisa jadi kernet. Cang apa? Di sini gampang ya, pasti sepi. Dadi ban ya, dadi ban ya, dadi ban. Dadi ban siap bungut sih di kernet ini ngoyong, Bon. Masuk gigi, cang. Oh. Sing idang cang masuk gigi buka sisi kodok. Oh, itu gigi kalau bisa. Oh. Banyak, banyak. Ya, balik sih, ada mantan, mantan anu strum los ini sih. Itu icang nyetrum, Nas. Banyak banji ya. Cang ada apa nih? Ci penumpang malu. Oh, penumpang. Pang tepuk ci cara nak nyupir. Oh, gitu. Oh, ci oyong itu. Oyong. Nah, ci kernet. Isi bagian jaya. Isi kudu nih. Isi bagian jaya. Tapi yang ini, boy. Tegor ci tulur jaya. Wih, bon bungut ci sekan brak makan main ini. Isi. Oke. Ini lagi banci ya. Isi nah, duduk aja nah. Ngalih penumpang jadi segitu. Ci kernet. Eng, eng, eng. Penumpang, stop. Nah, ada penumpang. Dua gija, Pak. Saya ke Pekan Ubud. Pekan Ubud. Jadi medagang. Kenapa, Pak, tuh? Bas. Bas. Jani ci pangenah ci magaé luung. Sing kéto. Yan banyak ci pesepuluh seken ci magaé banyak ke jumah ci begerang jak bekambing rasané. Kita mah cara bekebo. Angkat. Angkat. Cang bebas nih, telung karung. Iya, bebas. Oh, iya kan. Asalnya kalau banyak banci nih nah. Angkat ya, kenyal. Tang kilo nih bahasa kadang. Ini telung karung. Nah, cang ini parkir. Ini beda aja. Kali ini. Ya. Ya, ada cang mau kamu cang parkir enggak sih? Op, op, op. Op. Lebang, cang. Lebang, yang. Nah, lu dua karung. Ini sih kamu. Telung karung, bahasa. Telung karung, bahasa. Kamu telung karung, bahasa penyanyi bisa belum. Ini cang parkir, weh, ya. Nah. Beda karung. Beda karung. Itu liu. Telung karung. Oke. Bahaya nih, penumpang liu jeung apa bahas? Nah. Kan jebol kan? Main, main. Duduk, main. Nah. Nah, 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 cakep. Bangsat, Cin. Bos, sekan nih kena megaimu. Dot, Cin. Dot, Cin, Bang Man, Bang Gandong. Ci penumpang. Macam. Cang dia apa? Ci kernet. Oh, nah. Ini Bang Tawang, ya. Weng. Lu aja, Pak. Kau beringkit. Ah, don dia ke dikeliki. Weng. Lu aja, Pak. Ini hijau. Saya. Ah, tiang di Ubud. Ini kan? Kan penyanyi mau. Nih, saya usaha nih, Bang, berat nih. Top, kasih numpang, kita di Bandasnya. Oh, kenumpang ya? Oh, numpang. Nek, Bang, Bang, ketaruh apa? Aduh, ketaruh banyak, banyak. Weh. Nggak ketaruh ya? Oh, ketaruh, Ci. Udah, Ci, bro. Ya, Ci, ketaruh. Oh, Isma. Iya. Aduh, sekan-sekan benyah nih, Bu. Ci, kagak taruh, Bu, yang apa barang? Apa, Bu, Ci? Barang tuh cewek. Barang, barang. Cewek, cewek. Wek, wek. Weh, mari ciman gue. Sing ada jangan kemula sih, ya. Siap, langsung dari dinas, bubut langsung nih. Jani, jani nah, pang sing kasih, pang sing galang petong bumi sih gitu. Jani ragane dini ada di jagat Lemah Tulis, manggo raga ni. Dadi prajuru raga dini. Dadi prajuru raga di cang ninga orta sih gitu. Pisagan cang dedoneng, dina ada nak beling ditu. Ada nak beling bisi mimo gelom nanang ne. Liu gitu jani. Liu. Jani raga jak lu nunggu manggo di gumi masih sih gitu. Pokok segar-segar kene. Jani cek malu timbalen. Sekali memene beling, ya apa ubah dah. Oh, nya. Aliang balian. Syukur atuh. Weh. Jani, ai. Pasih kalau kaset. Oh. Gas. Si malu deh. Nah. Dewa saya siap. Punya latih bagi sekon. Bapak pernah juru niki. Sekarang odalan niki. Niki tiang matur ja dumun, ide nggih. Niki, pertama niki Raja Muni sareng Bapak Prajuru né sané dahat wonten titiang. Dan pemuda-muda sareng sami niki saking niki dura negara niki sané tresna asih titiang. Niki lan Ibu PKK. Raja Muni lah, saking Ibu PKK. Mohon niki ampun antar niki kan. Ampun diantar niki. Raja Muni untuk Ibu PKK. Pemudi-pemudi niki sané dot-dot tiang lima pidan. So, sing bakat. Ini pun ada apa? Raja Muni, kamu ini ada di hati. Ané selalu tiang doakan setiap wengi. Ané selalu dot-dotin tiang kanti jani. Ané selalu tiang tunggu-tunggu sampai saat ini. Tapi sayang, cinta ini menjadi tragedi. Saat kau pergi dengan tinggalku pedih. Ampura nih, nak. Cerita kamu ya sudah. Terus tiang rayu niki. Niki tiang ten bani, karena persaingan bis Bali nika, wayah nika. Kan bengok bibih tiang. Pi, Gék, pi, Gék. Ampun peraturan. Tiang matakon seken. Iya. Oh, bagian sini. Sumpah deh. Sira, sira. Darmini. Nama lengkap? Ini Kadék Darmini. Ayah. Aa, nama Aa Diki. Diki. Nama lengkapnya Diki, dikirim Tuhan untuk memperkosa kamu. Sebenarnya kesebut nih. Segitu. Ampun, boleh, Kadék, itu kan, ampun, lumayan, gitu. Ampun, ini. Suka. Niki tiang cerita seken niki. Untuk semeton niki, mawinan niki Arya Putra. Ampun buang sampah sembarang nggih. Nggih, dénten sira ja, awang-awang gelis niki odalan ageng sing karo ten polih seger. Awenang enjak cang dadi tukang sampah. Deang. Deang ke. Sap. Kok ampun nganten. Kok niki di samping niki. Ampun masih. Jomblo gitu. Ya, niki jomblo. Sira. Oke, lanjut niki untuk cerita. Anu ci cara kokok, eh. Apa kok ci marah tuh? Datang nak rayu ci. Menghibur diri, tawang. Meh, Ratu. Eh, cang mau takon kén ci. Sajan ci ngelah mémé gelem. Cang sebagai bonesa gedé nih dini di jagat Lebah Tulis, harus cang tahu. Data aja nih nawang mémén ci Covid nih. Tuh, ci janjano. Jadi gini carané. Cang ajak ci nah. Ngong mémén ci. Ini timpal ya, bau bisi orang ngalih balian. Yén kanti keras gelemné. Eh, tuh maro nengok. Yén kanti keras ci ngalih balian, benyep. Ngalih balian ci benyep. Cang ajak yo méménnya kabo cang. Méménnya gelem. Isi beling, oh. Isi beling. Isi beling, isi gelem. Barang, sing idang barang, nginting barang. Mana, Pak? Bangko jijik kali milu. Ya, ya, jani iba barang, barang, ya, ya, lu nih. Oh, ci, barang. Ci, nawang umah mémé, ijang, jang, bang si malu.